كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده حمدا كثيرا على هذه النعمة. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتاب الصلاة чохь, مبطلات الصلاة, ламаз дохош долу белхаш долчуьнга хьакхаьчна вай. Ламаз дохош долу. Ламаз шуруташ, арканаш, цуьнан сунанаш, цуьнан макрухаташ дийцина вай. ХӀинца مبطلات الصلاة, ламаз адамо шен шуруташ кхочушдина, дӀадихкина, ламаз тӀе дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, оцу белхашах цхьа болх оцу адамигара баьлча, цхьа хӀума цуьнгара даьлча, ламаз духуш долу мубтӀилаташ, ламаз дохош долу хӀумаш ду уьш, оцу метте хьакхаьчна вай. تبطل الصلاة, ламаз доху, إذا تلبس المصلي, ламаз деш волу стаг дӀаийча, цо дича, цуьнгара даьлча, بواحد من الأمور التالية, хӀокху тӀехь охьахоун долчу хӀуманашах цхьа хӀума цуьнгара даьлча. Хьалхарниг الكلام العمد, луъмехь долуш долу къамел ду. Лаамехь цхьаммо ша ламаз тӀехь волуш цхьа дош алахь, цуьнан ламаз духу. ويقصد به ما عدا القرآن والذكر والدعاء. Иза лаамехь долуш долу къамелах лууш дерг хӀун ду? Къуръаний, АллахӀах варий, доӀий доцург кхидӀа долуш долу. Адамийн къамелаш, дуьненан къамелашах кхидӀа долуш долу къамел ду иза. روى البخاري дийцина ва Муслим дийцина, عن زيد بن أرقم, Аркъам кӀант Зайдах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: كنا, тхо дара, نتكلم في الصلاة, ламаза тӀехь долуш хенахь дистхуьлуш. يكلم أحدنا أخاه في حاجته, ламаз тӀехь долуш хенахь тхох цхьаммо шен бусалба вешига къамел деш, шен цхьана хьошта хьокъехь. حتى نزلت هذه الآية, хӀара аят доссалц. أستعيذ بالله. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا, шу ларло, على الصلوات, ламаш тӀехь, ламаш ларде аша бохург ду иза, والصلاة الوسطى, юкъара ламаз къаьстина. Юкъера ламаз иза Ӏеламнаха чӀогӀа долуш долу раъй, тӀаккха толийна йолуш йолу агӀо иза и малхбуза ламаз ду аьлла ду. Къаьстина и малхбуза ламаз ларде. Дальше пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: من ترك صلاة العصر متعمدا, тӀаккха малхбуза ламаз шен лаамехь дитина волуш волу стаг, فقد حبط عمله, цуьнан Ӏамал йоьхна аьлла. ТӀаккха цундела къаьстина оцу малхбуза ламазан тӀе тидам бахийтарца Дала амар дина: وقوموا لله قانتين, шу хӀитта а хӀитта, оцу Далла муьтӀахь а долуш дӀахӀитта шу. Далла хьастадерг долуш, Далла муьтӀахь а долуш ша дӀахӀитта шу аьлла, хӀара аят доьссича, боху оцу Зайдас, فأمرنا, тхоьга амар дира, بالسكوت, дӀасовцарца. قانتين бохуш дерг оцу аятехь аьлла долу خاشعين, иза Далла муьтӀахь волуш, смиренный волуш бохург ду-кх иза, Далла хьаставелла волуш, Далла муьтӀахь волуш, декъа Дела дагахь волуш хила аьлла. Вай хьалха оцу ламазан сунанаш дуьйцуш цу юкъахь а хир иза. وروى مسلم дийцина عن معاوية بن حكم السلمي, тӀаккха Сулами Хьакам кӀант МуӀавиятах, Дела реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له, пайхамара цуьнга элира аьлла, шега элира аьлла: وقد شمت عاطسا في صلاته, тӀаккха уллехь лаьттачо хьаршам тоьхча, цуьнга Дала къинхетам бойла хьох аьлла хилла-кх оцу МуӀавиятас. ТӀаккха пайхамара цуьнга аьлла: إن هذه الصلاة, ТӀаккха, إن هذه الصلاة, хӀара ламаз, لا يصلح فيها, оцу ламазехь мегаш дац, شيء, хӀумма, من كلام الناس, нехан къамелах хӀумма мегаш дац. إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. И ламаз тасбихь дар а, такбир дар а, субхьаналлахӀ алар, Аллаху акбар алар а, Къуръан дешар а, иза ду иза аьлла. Вуьшта нехан къамел мегаш дац ламазехь. وعد الكلام الذي تبطل فيه الصلاة. Масалан, шеца ша бахьана долуша ламаз духуш долу къамел иза лерина боху. ما كان, ша хилла дерг, مؤلفا, ша гулйина, который состоит бохург ду иза, من حرفين, шина хьарфанах, из двух букв, فصاعدا, кхин а сов а. وإن لم يفهم منه معنى, цуьнан маьӀнах кхеташ дацахь а. Масалан, ламаз дохош долу къамел, Ӏеламнаха иза лерина, тӀаккха шина хьарпанах ша гулйинарг. Шина хьарфах состояться деш дерг, тӀаккха шен маьӀна цунах хеташ дацахь а боху. ТӀаккха, أو كان, я ша хилла, يعبر عنه بحرف واحد إذا كان له معنى. Я шен маьӀнах кхеташа цхьана хьарфца ала олуш дерг. Масалан, как مثل كلمة кхи аьлча санна, أمرا من الوقاية бохучунах амар ду иза. ТӀаккха охранять, защищать боху маьӀна ду-кх иза. Кхи бохург, أمرا, тӀаккха амар ду иза, من الوقاية бохуш долчу оцу исманах. وعِ аьллачуьнга а тера, من الوعيах, иза а хранение, памяти, цхьа хӀума иштта коьрта чохь сацадар, латтор боху маьӀнах ду, я الوعي. وفِ бохучуьнга а тера, من الوفاءих, тӀаккха иза чӀагӀо кхочушъяр ду-кх иза. وفاء бохуш дерг. ТӀаккха и санна долуш долу ши цхьа хьарф ду хьуна цигахь олуш дерг, тӀаккха делахь а цуьнан маьӀна ду. Шен маьӀна долуш цхьа хьарф ахь аьлча а, хьан лаамехь ламаз духу боху цо. МаьӀна доцуш ши хьарф ахь аьлча а, ламаз тӀехь хьайн лаамехь, тӀаккха ламаз духу боху. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха и лерина боху. أما إن تكلم ناسيا في الصلاة, делахь а вицвелла цхьаъ шен ламаз тӀехь вистхилахь, أو كان جاهلا لتحريمه, я оцу ламаз тӀехь къамел дан хьарам хилар иза ца хууш и валахь, لقرب عهده بالإسلام, ша бусалба дин тӀеэцна хан цхьа кӀезиг хиларна. ТӀаккха فيعفى, тӀаккха гечдо, عن يسير الكلام, кӀеззиг долчу къамелах боху. И хӀун ду аьлча, وهو ما لم يزد على ست كلمات, ялх къамелал, ялх дашал сов ца долуш долчунна. Масалан, иза къамел тӀехь, ламаз тӀехь къамел дан хьарам дуй ца хууш и валахь, масалан, цхьа керла ислам дин тӀеэцна цхьаъ хуьлийла, я вицвелла цхьаммо и алахь, иза гечдеш ду боху. Иза къамелан хьокъехь дерг дара. ШолгӀаниг الفعل الكثير, дукха белхаш ду боху. Масалан, дукха движение яр, ламаз тӀехь волуш, масалан, куьг шевеление, куьг меттах даккхийла цо, я ког меттах хьебойла цо, и санна долуш долу, иза ду иза. والمقصود, лууш дерг, به الفعل المخالف لأفعال الصلاة. Масалан, ламаз афӀалаш, белхашна, цуьнца ца догӀуш долу, масалан, действие ю иза, движение ю иза. Масалан, рукуӀе вахар, масалан, рукуӀера хьалавар, уьш ламаза афӀалаш ду уьш. Масалан, рукуӀе ведаш ши куьг айбар, масалан, рукуӀера хьалавеача ши куьг айбар, юха сужуде вахар, уьш ламаз афӀалаш ду. Уьш оцу ламаз дохош долчу движенеш юкъе, оцу действеш юкъе, оцу белхаш юкъе лоруш дац уьш. Масалан, цхьаммо, шиммо а олуш хезна суна. Масалан, хӀинцал хьо рукуӀе вахале хьалха ахь ши куьг айбича, Масалан, иза юха ламаз дохочу белхашах. ХӀунда аьлча иза динца довзар ду, хьакъикъатан бакъдолуш динца довзар. Ламаз суннат, ламаз дохочу белхашах муха хуьлуш ду? Ламаза тӀехь долуш суннат долуш долу хӀума, ламаз дохочу белхашаха муха лоруш ду? Иза цу юкъера лоруш дац. Иза а доцуш, цхьа совнах аьтту агӀор куьг цхьаммо куьг дӀакховдийна, я, масалан, я куьг коьртах шен куьг хьоькхийла цо, масийттаза. И санна долу уьш ламаз куьцаш ца дохуш долу хӀумаш, уьш ду ламаз дохош долу белхаш. Аллама рукуӀе вахали, ши куьг айбар суннат ду вай ламаз суннаташ юкъахь дийцира уьш. Оцу рукуӀера хьалавеъча ши куьг айбар суннат ду, тӀаккха уьш а цхьаммо, ахь иза, ахь цигахь, масалан, меже меттах яьккхина хьайн ши куьг айбан ахь, юха хьан ламаз дохарна кхерам бу бохуш долу къамел, иза Ӏеламнах кхеташ волчу стага дийр долуш къамел дац иза, тӀаккха ца кхетачо дича а цуьнан гила бехк бац. Цундела боху кхо: «والمقصود به الفعل المخالف لأفعال الصلاة». Ламаз афӀалашна цуьнца ца догӀуш долу, цуьнан бӀостанехьа долуш долу белхаш ду уьш боху. «بشرط أن يكثر ويتوالى». Делахь бехкаман царна условие. И, масалан, и движение, и действиш, и белхаш, масалан, дуккха а хила, тӀаккха тӀетӀа а хилча. ТӀетӀа а хилча. «لأنه يتنافى مع نظام الصلاة», хӀунда аьлча и иштта хилча, тӀаккха ламаза низамца цхьаьна догӀуш дац иза боху. «وضابط الكثرة», масалан, хӀинца дукхалла, иза билгалдеш дерг, определять деш дерг, «ثلاث حركات فصاعدا». Кхо движение яра, масалан, цхьана меженца хуьлу я, масалан, шина меженца хуьлу иза. ТӀаккха иза ду боху цо. «وضابط الموالاة», иза тӀетӀа хилар, масалан, тӀетӀа, и, масалан, кхоаза, масалан, меже меттахь яра, иза «أن تعد الأعمال متتابعة بالعرف». ТӀаккха хӀинца оцу стага куьг меттах хьедеш хилча, масалан, иза Ӏадатехьа, иза цо тӀетӀа юкъе хан ца йолуьйтуш, масалан, тӀетӀа цо иза, куьг меттах хьедина аьлла, Ӏурф Ӏадатехь иштта лоруш хила дезаш ду иза боху. «فإن الصلاة تبطل», масалан, цхьаммо хьаэцна, цхьа Ӏаз коьртах куьг хьаькхна цо, охьадахийта, юха хьала айбан коьртах куьг хьаькхна цо, шен охьадахийта, юха коьртах куьг хьаькхна цо, кхозлагӀа шега куьг охьадахийта цо. Иза санна долу кхо хӀума дича ламаз духу боху кхо. Цундела уьш тӀетӀа хила ца деза. Масалан, цкъа коьртах куьг хьаькхна цо, корта къамбелла хуьлийла цуьнан, масалан, цхьана агӀор я шен коьртара хӀума нисъян хуьлийла. Цул тӀаьхьа цо юкъе, масалан, хан ялийтахь, шорта хан ялийтина, Ӏадатехьа цо и тӀетӀа юх-юха, тӀетӀа цо и коьртах куьг хьаькхна хир доцуш, тӀаккха цуьнан ламаз духар дац цуьнан. Амма юкъе хан ца йолуш, цо тӀетӀа кхозза коьртах куьг хьаькхна, масалан, и санна болу болх бахь, ламаз духар ду боху кхо. КхозлагӀа долуш долу хӀума «ملاقاة نجاسة لثوب أو بدن». Бедар тӀе я дегӀа тӀе нажас кхетар ду, масалан. «والمقصود بالملاقاة», хӀума тӀекхетар бохург хӀун ду? «أن تصيب النجاسة», нажас кхетар ду иза, кхачар ду иза, «شيئا منهما», цуьнан бедар тӀе, я цуьнан дегӀа тӀе, цу шиннах цхьанна тӀе. «ثم», цул тӀаьхьа, «لا يبادر المصلي إلى إلقائها فورا». ТӀаккха ламаз дечо, масалан, екъа нажас ю. Масалан, я пхьаж хуьлу, я кхо хуьлу, и дакъаделла, ламаз деш ву цхьаъ, цунна иза, масалан, цунна тӀедоьжжехь, тӀекхеттехь, мохо хьаластина тӀекхеттехь, и цо чехка дӀадаккхахь, цуьнан ламаз нийса дуьсур ду. Амма и цо дӀа а ца доккхуш, и цунна тӀехь цо дитахь, боху кхо, и боху кхо, тӀаккха сиха дӀа ца даккхахь, тӀаккха ламаз духар ду боху. «فعندئذ», цо и сиха дӀа ца даьккхича, «فعندئذ», оцу хенахь, «تبطل الصلاة», ламаз духар ду, «لأنه حدث ما يتنافى مع شرط من شروط الصلاة», хӀунда аьлча ламаз бехкамашха Цхьанна ца догӀуш долу хӀума, иза оцу стагана тӀедеана дела, иза хилла дела. ХӀун ду иза аьлча, ламазан шарт хӀун ду? وهو иза طهارة البدن والثوب من النجاسة, дегӀ, бедар а нажасах цӀена хилар ду. فإن أصابته النجاسة, масалан, оцу стагана тӀе нажас йоьжча, بإلقاء ريح, масалан, мохо тӀекхоьссина, أو نحوه, я и санна долчо, وتمكن من إنقائها, цуьнан аьтту а хилахь, иза тӀера шена дӀаяккха, من إنقائها عنه فورا, сиха шена тӀера дӀаяккха, بأن كانت يابسة, масалан, и екъа хилча, لم تبطل صلاته, цуьнан ламаз духур дац. Амма и тӀеда елахь, тӀаккха цуьнан ламаз духур ду, цо и дӀаяьккхича цуьнан нажаси асар дуьсур ду цуьнан бедар тӀехь, дегӀа тӀехь. ДоьалгӀа дерг, ламаз дохош долчу белхашха, انكشاف شيء من العورة, вай хьалха дӀакъовла важиб ду бохуш дийцара-кх вай, боьрша стеган голений, цӀонгений юкъ ю элира вай, и дӀакъовла важиб долуш долу Ӏоврат. Зудчуьнан юьхьий ши куьг ду, доцург кхин дӀа мел долуш долу дегӀ ду элира вай, дӀакъовла важиб долуш долу Ӏоврат. Цундела боху кхо, оцунах цхьаъ дӀадастаделча, масалан, цхьаволуш волу стаг, йоцу футболка хуьлийла цунна тӀехь я коч хуьлийла, сужуде воьду. Сужуде вахча, масалан, цуьнан букъ тӀехьарш башха а лаьцна, именно окху хьалха цӀонгал лахара долуш долу цхьа дакъа гича ламаз духу, букъ тӀехьара цуьнан хьуьлла кӀега тӀе охьакхаччалц ша долу хӀума гича, ламаз ца духу боху маьӀна дац цуьнан. Букъ тӀехьара цуьнан цӀонгал лаха йолуш йолу уровнера дегӀа, масалан, дегӀ дерзан, дегӀ гучудаьлча, цуьнан ламаз духу цо и чехка дӀа ца къовлахь. Тахана ламаз тӀе дӀахӀуттуш волуш волу саг ихтият, масалан, гола а шена цхьа, как бы шена цхьа для предосторожности гӀо юкъе хӀума йихкина а, тӀаккха шен ницкъ ма кхоччу, шен футболка чуьра хьаелла, масалан, шен букъ тӀехьара Ӏоврат гур доцуш, массо а агӀор цхьа Ӏуналла делахь, Ӏалашо ян еза шена. Цундела боху кхо иза, масалан, Ӏовратах цхьа дакъа дӀадастаделча, масалан, иза жи ду хьо йоцу, масалан, голеш кхочуш, тӀе шортик а йоьхна ламаз деш ву цхьаъ. Иза, масалан, аттахь деш охьахиъча, иза охьахиъча, хьалаегӀа-кх цуьнан иза голелла-кх, хьала а елла настах цхьа дакъа гучудаьлча, Ӏоврат гучудаьлла хуьлу, цуьнан ламаз духур ду-кх цуьнан тӀаккха. И санна ду и букъ тӀехьара цуьнан, масалан, цуьнан букъ тӀехьара, масалан, дерзан дегӀ гучудаьлча а, цо и сиха дӀа ца къовлахь, ламаз духур ду цуьнан. Цундела доьхча хӀун ду, и ламаз ша дина моьттуш, паргӀатволий дӀавоьду, и ламаз цуьнан яьӀни тӀехь дисина хуьлу, кхана догӀучу къемат дийнахь оцу ламазах Дала жоп доьхур ду цунах. Дин лорур дац цуьнан иза. Цундела боху кхо: «وقد عرفت حد العورة», хьуна хиъна боху кхо Ӏоврат, цуьнан доза, «بالنسبة لكل من المرأة والرجل», масалан, «في الصلاة», зудчунна а, боьрша стеган а хьокъехь, ламаз тӀехь церан Ӏоврат, церан доза хиъна хьуна боху, барам хиъна хьуна. «فإن كشف المصلي شيئا من عورته عمدا», масалан, ламаз деш волчо луъмехь шен Ӏовратах, масалан, цхьа хӀума гучудаьккхича, «بطلت صلاته مطلقا», мутлакъехьара цуьнан ламаз доьхна хир ду, абсолютно. «أما إن انكشفت بدون قصده», цуьнан лаамаза цуьнан Ӏоврат гучудалахь. Масалан, цхьаъ сужуде вахана, цуьнан гучудела, масалан, букъ берзан, букъ гучубела. «فإن أسرع فسترها فورا», цо сихо а йина, сиха и дӀакъовлахь, цуьнан ламаз мегар ду. «لم تبطل», духур дац. «وإلا», цо и сихо а йина дӀа ца къовлахь, шен сужуд до, цо берзан букъ гучуболу, цуьнан юха а хьалатехь сужуд до, шен ламаз юха продолжать деш валахь, цуьнан ламаз духур ду боху кхо. ХӀунда? «لفقدان», цхьа боьс ду, «لفقدان شرط من شروطها في جزء من أجزائها». ХӀунда аьлча оцу ламазан шурутӀашах цхьа шортӀа доьхна дела, отсутствовать деш долу дела, недоставать деш долу дела боху ду, «لفقدان شرط», цхьа шартӀа доцуш долу дела, доьхна долу дела, «من شروطها», оцу ламазан шурутӀашах, «في جزء من أجزائها», оцу ламазан дакъошах цхьана дакъангахь. И Ӏоврат дӀакъовлар ламаз юьхьера чаккхе кхаччалц ваджиб ду иза. Цундела боху кхо, масалан, цхьаммо кхо ракаӀат, делкъа ламаз деш, кхо ракаӀат Ӏоврат гуча ца долуш, масалан, цо ламаз динехь, масалан, тӀаьхьара сужудехь цуьнан Ӏоврат гучудела, масалан, цо иза дӀакъовла сихо а ца еш, цо шен ламаз динехь, цхьана дакъангахь гучу ма делла цо, оцу дакъангахьа бехкам байна цигара, боьхна цигара, цундела боху кхо иза. ПхоьалгӀа долуш долу хӀума ламаз дохош долу الأكل أو الشرب, яа хӀума яар, я молуш йолу хӀума малар ду боху цо. ХӀунда аьлча хӀума яар, хӀума малар, لأنهما, и шиъ долун дела, يتنافيان, шаьш цхьаьна ца догӀуш, مع هيئة الصلاة ونظامها, ламаз куцца а, цуьнан низамца а цхьаьна догӀуш дац боху и шиъ. وحد المبطل من ذلك للمتعمد. Масалан, оцу юучу хӀуманах, молчу хӀуманах а ламаз дохош долчун доза, цуьнан барам, للمتعمد, луъумехь цхьа хӀума кхаьллина хӀума меллачунна, ламаз тӀехь волуш цхьаммо цхьаъ кхаллахь, я цхьаъ малахь боху маьӀна ду цуьнан, أي أي قدر من الطعام أو الشراب مهما كان قليلا. Муьлхха а барам бу, юучу хӀуманах, молчу хӀуманах а, и мел кӀезиг делахь а, луъумехь, цо хьаэцна шекара буьртиг бен ца кхаллахь а, цуьнан ламаз духар ду боху кхо. أما بالنسبة لغير المتعمد, масалан, луъумехь цхьа хӀума юуш вац иза, ца даьлла цуьнгара, فيشترط أن يكون كثيرا, дукха хилар бехкам бу, في العرف, Ӏадатехь дукха лара. Масалан, вицвелла цхьаммо цхьаъ кхаьллинехь ламаз тӀехь лаьтташ. وقد قدر الفقهاء الكثير. ФукъахӀаша оцу дукхачуьнан барама билгалбина боху кхо. بما يبلغ مجموعه, масалан, цо вицвелла, йиъна йолуш йолу хӀума, ерриг гӀовшах тоьхча, цуьнан барама, тӀаккха, بما يبلغ مجموعه, ерриг кхача а кхочуш, хила а хуьлуш, قدر حمصة, тӀаккха цхьа бецарча гарох буьртиг барамехь, боху цо. فلو كان بين أسنانه, цуьнан цергаш юкъехь хилча, بقايا من طعام, юучу хӀуманах, масалан, цхьа хӀума а йиъна, ламаз тӀе дӀахӀоьттина цхьаъ, цергаш юкъехь хӀума ший санна цуьнан юучу хӀуманех. لا يبلغ هذا القدر, оцу, масалан, бецарча гарох бараме ца кхочуш, цуьнан цергаш юкъехь хӀума йиснехь, فبلعها مع الريق دون قصد, лаамаза, цо шен туйнца цо иза, тӀаккха кийре гӀитахь, لم تبطل, цуьнан ламаз духар дац. Амма, масалан, цергаш юкъехь яа хӀума йисна цунна, цу цергаш юкъера и хӀума хьаяьккхина, и мел жима елахь, цо лаамехь къурбина шен, масалан, туйца иза кийре гӀитахь, цуьнан ламаз духар ду боху. Цундела хӀума йиъначул тӀаьхьа къаьсттина суннат ду, масалан, цергаш цӀанъяр, тӀаккха цергаш цӀано еза ша ламазан дӀахӀотта гӀерташ валахь, оцу ламаз тӀе хӀоьттича, масалан, лаамехь я вицвелла а оцу юучу хӀуманах хӀума шен кийра гӀуьйр доцуш. ويدخل في حد الطعام المبطل للصلاة, тӀаккха, масалан, боху цо, иштта, ша юкъадогӀуш ду хьуна, боху цо, في حد الطعام المبطل للصلاة, ламаз дохош йолчу яа хӀуманан барам юкъа догӀу хьуна, ما لو كان في فمه سكرة, цуьнан багахь, масалан, шекара буьртиг хилча, шекара буьртиг хилча, кусок сахара. فذاب شيء منها في فمه, цуьнан багахь и бешча, فبلع ذلك الذوب, цо иза, и дешан долуш йолу, и шекара дешан цо иза проглотить дича, цо цунна къурд бича, иза а ламаз дохош долчу хӀуманан барам бу, боху цо. ЯлхолгӀа дерг ламаз дохош долуш долчу хӀуманах الحدث, ламаз карардалар ду, قبل التسليمة الأولى, хьалхара салам далале хьалха, масалан, аттахьият дешна, цо «السلام عليكم ورحمة الله» али, цуьнан ламаз карардайла, тӀаккха цуьнан ламаз доьхна лерар ду. Ламаз карардаьлча цуьнан омовение нарушить ца дича, цуьнан ша ламаз духар ду, боху цо. لا فرق, башхалла яц хьуна, بين أن يكون ذلك عمدا أو سهوا. И, масалан, и цуьнан, и омовение галъялар, масалан, ламаз карардалар, иза цуьнан лаамехь далахь, я вицвелла далахь, башхалла яц боху, цуьнан ламаз духар ду. Олу ду, салат недействительно хир ду цуьнан. ХӀунда аьлча, لفقدان شرط من شروط الصلاة, ламаз бехкамашха цхьа бехкам цигахь боьхна болу дела, боцуш болу дела. ХӀун ду иза аьлча, وهو الطهارة من الحدث, хьадасах, масалан, хьадас вай дийцара иза, ламаз карадалар хьал ду иза, оцунах, масалан, и цӀано йоцуш йолу дела. قبل تمام أركانها, оцу ламазан арканаш кхочуш хилале хьалха, ламазан, хьан ламаз действительно хила, сахьихь хила, нийса хила, болуш болчу бехкамашха цхьа бехкам дӀабаьлла. И хӀун бара аьлча, ламаз карахь хилар дара, и бехкам боьхча хьан ламаз духуш ду. И бехкам боцуш дӀахӀоьттинехь а, ламаз лоруш дац, тӀаккха ламаз тӀехь волуш и бехкам бохахь а, ламаз духуш ду цуьнца. ВорхӀалгӀа дерг التنحنح, йовхарш тохар ду луъмехь. والضحك, велавалар а ду, والبكاء, велхар а ду, والأنين, узарш бар а ду, إن ظهر, гучудолехь, بكل من ذلك حرفان, оцу охьахиъначу хӀоранца царех оцу ши хьарф гучудалахь. فضابط إبطال هذه الأمور الأربعة للصلاة, хӀокху диъ хӀумано ламаз дохадаран цуьнан йолуш йолу добит, цуьнан определение, цуьнан барам, бустам, أن يظهر, гучудалар ду, فيه, цуьнгахь, حرفان, ши хьарф. وإن لم يكونا مفهومين, шех маьӀна кхеташ и шиъ дацахь а. أما إن كان قليلا, иза кӀезиг делахь, بحيث لم يسمع فيه إلا حرف واحد، مثلا, цхьа хьарф бен ца хеза, йовхарш тухуш волчуьнгара, я велуш волчуьнгара, я воьлхуш волчуьнгара а, أو لم يظهر فيه أي حرف, я цхьа а хьарф гучу ца дела цуьнгара, لم تبطل, ламаз духар дац. هذا, хӀара, إذا لم يكن مغلوبا على أمره، مثلا, цхьа шен дан хӀума доцуш, цуьнан луъмаза, масалан, вилхинехь, я дан хӀума доцуш йовхарш кхетта ву иза, йовхарш саца а ца елла цуьнгара йовхарш йойлехь, я цхьа чов йолуш, я цхьа лазар долуш ву иза, лаамаза дан хӀума доцуш цуьнгара узар баьллехь. И санна долуш долу хӀума хилча, иза ламаз духу бохучу декъа доьдуш дац иза, боху цо. Кху хьалха хьахийнарг адамийн цуьнан болх цуьнан карахь а болуша, контролировать веш волуша, тӀаккха иштта цуьнан ца дан йиш йолуш, цуьнгара, масалан, ца дан йиш йолушехь цо дина долуш долу хӀума ду. Амма цуьнан лаамаза, цуьнан дан хӀума а доцуш, цуьнгара велхар иккхинехь, я узар бинехь, я йовхарш тоьхнехь, тӀаккха иза лорар дац, боху цо, ламаз дохочу хӀуманашха. أما إذا غلب عليه, боху кхо. Иштта цуьнан дан хӀума а ца хилла, и хӀума цуьнгара даьллехь, بأن فاجأه السعال, цӀеххьана йовхарш цунна тӀееана, أو غلب عليه الضحك, я велар цунна тӀехь цхьаьна, велар иккхина, لم تبطل صلاته, цуьнан ламаз духар дац. Делахь а, и санна долуш долу белхашах ламаз тӀе хӀуттуш волу саг иза ларвала веза, делахь а, кху ду веларах а, лаамехь бахьана доцуш йовхарш еттарах а, и санна долуш долчу белхашах. Амма цхьа сурат, Къуръан аятан я суратан ойла йина дан хӀума а ца хилла велхар, лаамаза вилхинехь, я цхьа лазар хилла, цхьа цомгуш хилла волуш, узар бинехь, я шелвелла цхьа йовхарш тоьхна, и санна долу хӀума хилла, иза бехказа ву и санна долуш долчу хӀуманах. أما التبسم, амма велакъажар, улыбка олу цунах. فلا تبطل به الصلاة, улыбка бахьана долуш ламаз ца духу, боху кхо. وكذلك الذكر والدعاء, масалан, иштта АллахӀ хьахор а, доӀа а оцу ламаз тӀехь деш долу сага, إذا قصد به مخاطبة الناس, масалан, оцу ша долуш долчу оцу зикранца а, доӀанца а нахе вистхила, обращение, и дага а лецна, оцу ниятца цо и дахь, فإنها تبطل, тӀаккха цуьнан ламаз духу, боху цо. كما إذا قال لإنسان, масалан, со цхьаммо цхьана адамега олу-кх: يرحمك الله, АллахӀо къинхетам бойла хьох, аьлла. ДоӀа ду-кх иза. Делахь а адамега обращение еш ву иза. لأنه يعتبر عندئذ من كلام الناس, оцу хенан чохь адамийн, масалан, къамелах лорар ду иза боху, والصلاة, ламаз, لا تصلح له, цунна мегаш дац-кх и адамийн къамел, كما علمت, хьуна ма хаъара. Амма адамо ша, масалан, АллахӀе шена дехар сужудехь волуш, я ламаз дӀадерзочу хенахь а, АллахӀе шена цо дика дехар, гечдар дехар а, шен хьашт долу хӀума дехар а, и санна долчу хӀумано, масалан, и АллахӀе дехар, дуӀа, и ният долуш цӀенна и далахь, цо ламазан еш новкъарло яц. БархӀалгӀаниг تغير النية, ният хийцадалар ду оцу ламаз тӀехь лаьтташ волчун. وضابط ذلك, цуьнан забит а хӀун ю аьлча, أن يعزم على الخروج من الصلاة, оцу стага, масалан, дагалацар ду, тӀаккха ламаз чуьра дӀавала, ламаз цӀера дӀавала. أو يعلق, я цо хӀотта, خروجه, шен ламазах дӀавалар, منها, оцу ламазах дӀавалар, على أمر, цхьана балхах, масалан, كمجيء شخص ونحوه, масалан, ламаз цӀе дӀахӀоьттина цхьаъ, ша дӀахӀуттуш, тӀаккха цо дагалоцу-кх, цхьа хьенехка чу веача ламаз тӀера дӀавер ву со аьлла. فإن صلاته تبطل بمجرد طروء هذا القصد عليه, цуьнан ламаз, и ламаз цхьа хьенехка чу веача ламаз цӀера дӀавер ву со аьлла, и ойла цуьнан дага ма йиъна, и ният цуьнан кхолла ма делла, цуьнан ламаз духуш ду боху. Иштта, масалан, цхьа ламаз дӀахӀуттучу хенахь улле телефон йиллина, цхьаммо хьатохахь, масалан, цхьа важный звонок хьоьжуш хила тарло иза, ткъа цо хьатохахь, хьаоьцур ю ас аьлла, и ният долуш, и дагахь долуш, и дӀахӀоттахь а, цуьнан ламаз духур ду боху, и дага ма диъна цуьнан. Масалан, и санна дерг ду-кх. وعلة بطلان الصلاة بذلك, оцу ниятца иштта и хадам бина ният оцу стага ца хилча, цуьнан ламаз дохар бахьана, أن الصلاة, боккъал ламаз, لا تصح, и мегаш дац, إلا بنية جازمة, хадам бина долуш долу, тӀаккха ниятца бен. وهذا القصد أو العزم, масалан, цхьа хьенех чу веача, масалан, ламазах дӀавер ву со, ламаз тӀера юкъаравер ву со аьлла бохуш долчу, оцу ниятца и ламаз дар, يتنافى, и цхьаьна догӀуш дац, مع النية الجازمة, хадам бина долуш долу ниятца цхьаьна боху. УьстазлогӀа дерг استدبار القبلة, уьстазлах долуш долу хӀума, ламаз дохош долу къилбана букъ берзор ду. Масалан, къилбан тӀера хьайн накха ахь дӀаберзича, ламаз духу элира вай хьалха. Кху делахь къилбан тӀера дӀаверзар ду боху, لأن استقبالها, хӀунда аьлча оцу къилбан тӀеверзар долун дела شرط أساسي, коьрта бехкам бу иза, главная основа ю иза, من شروط الصلاة, ламаз бехкамашах. سواء تعمد ذلك أو أداره شخص غصبا. Масалан, цхьа боьсса ду хьуна, шен луъмехь и дӀаверзахь оцу къилбан тӀера, масалан, я цхьаммо и цу тӀера дӀахьовзахь а цуьнан лаамаца, бохург ду, масалан, цхьаъ ламаз деш лаьтташ ву, хьа а вогӀий цхьаммо хьа а лоций, дӀаверзо-кх и цу тӀера. Масалан, я бегаш бан, я хьовзо цхьана агӀор. Цо башхалла яц боху, и ша дӀаверзахь, я цхьаммо цуьнан лаамаца и дӀаверзахь а, цуьнан ламаз духур ду, إلا أنه في حالة العمد تبطل الصلاة فورا, хӀунда аьлча цо лаамехь и дӀа ма вирзина, цуьнан ламаз сразу духуш ду боху цо. وفي حالة الإكراه, масалан, цхьаммо и нуьцкъала дӀаверзахь, لا تبطل إلا إذا استقر مدة وهو مستدبر لها. Цуьнан и сразу ца духу, إلا إذا استقر, иза сеццача бен, مدة, цхьана хенан чохь, وهو مستدبر لها, цхьана мелла йолчу хенан чохь оцу къилбан букъ берзина болуша, и сацахь бен духур дац цуьнан иза боху, цхьаммо нуьцкъала дӀаверзича. فإن استدار إلى القبلة بسرعة, хӀунда аьлча сиха иза юха цхьаммо иза дӀаверзий, сиха и юха къилбане юхаверзахь, لم تبطل صلاته, цуьнан ламаз духур дац, والاستقرار وعدمه يحدده العرف. Масалан, и къилбан тӀера дӀавирзина, цо хан дукха яьккхина я ца яьккхина, иза билгалдоккхуш дерг Ӏадат ду боху кху. Окху тӀехь ламаз дохош долуш долу белхаш дийцина, чекхдойла вай. Сужуду сахӀви, тӀаккха вицваларна деш долу оцу сужуд тӀе хьакхеча вай. Ламаз тӀехь вицвелла, цу ламаз ца догӀуш долу цхьа болх адамигара баьлча, вицваларна сужуд до, оцу меттичиг, и сужуд дуьйцучу меттичиг хьакхеча вай. ИншааллахӀ, вай дийна ду сайгӀа тӀедогӀуш дарсехь, иза дешар ду вай АллахӀ пурбанца, Цуьнан тавфикъца. Сийлахь волчу АллахӀа вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна, Дала вайна хиъначуьнца Ӏамал ян ийман а, тавфикъ а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.